Hallelujah. Praise the Lord. May yun niya. Praise the Lord. Yes, I will follow what you see also in my Samoa. Titi, Tia. My lunga. Eu tu lai foi eu te mana oi. Eu te fui muito mal tu hande. Sama tu ma fute. Ao de foi a semana. Te falta no fato me fiati. Ele se foi malo isso que me solte pessoa. Malo tanto falo e a leo tanto sungai fa fima inga mo tanto falo e a linga ta fo leo le a hinga lo sama le a hinga lo na le a hinga ha testa o mo mai masani o ma fai ma futa ma Tiro a turtono no fumai. Fafitai. Fafitai telena. Na maliu lo tina, lo mato tina ele. Fetus full. I think she was only 36. 33. And all in fit to test in my sin, when he was only 42 and there was 8 of us. I think she was 2 years old because I don't know what we found out. I know my daddy there. Yes, so over here, my child wouldn't find some lunga. Wow, la. So stammer away, Alia. O te tau sia ia, Samuelu. Ma fale lesa atu. O lo tina. There's a sawa mua ila lo lape lo tina. She wants everything to be number one. Even us. Amatomola oa. I saw it to lua betuton. She wouldn't accept it. If I tell you to the amo, if we are oi, amen. I all tell you, I might talk there oa. In my low fasola, tola balaba. In the masoa. If I pay now, no binga. She was so determined. Yeah, manuia matoa oma. Amen. I ought to let Lord Melia, but one man no law. Oh, because if so, how let you know? The laying until the fussy out the book. Only Lalia. If I see so, yeah. They didn't know somewhere. I found it don't find a fuss. I found it don't find a tongue in ma. And tongue in no tongue find there. And the saw oil on the tongue. Did I miss it? On a Malina Otamile fit to us. To follow my tongue. Sango tangata batula tangata manaoi. It's a tangata no la ngolo tina. By Italian to ilang sa ola tina lo tina. La tule au mai no maliu mato tina. Maliu lo mato tama. Ia Samuel. Marbai martabai tai matua. Ia ma malisi mai tai leo maliu la sen. Ia saulo anti ingo ya tau lo mai ringo le na lo grandmother o le tina o tama leo te ingo ai fo a mene o no le la bana na ina ya wa
Mana tuangan ni matua leo maliu, malesi leo maliu. Sama tu nofo I vai sala. Ile kasi nolo tama. Ya usolia ila lotua sa nofo ile spiritual nuana. Ile kasi foi lo tama. Amen. Ora taimi na motu ela to aya Samuel. For so many years. Na mato wala. Fatua utoi ba aya Samuel ile tasiva barulima. Ina ua mato ngofo lim. Panuono usau. Ini silam tele utoi ba aya Samuel. Sa skola sipi mai Samuel nei le balu fitu. Ale mo nei. Sa ile lola le MIT Christchurch. Ale fo I skola sipi mai lo sista le umaliu. Ile agriculture. Ina e fai la tala. Awa tele itova ai ala ba ela le. O te no foi Christchurch. E tu tongi lo sista le lo flat every 2 weeks. I to tongi Samuel la me ai every week. Because it is a topic. The amazing thing that I saw when we got together, we still love each other. Amen. Wow. God is so good. Whatever the matter te out deliver, I listen away. I all take any much fantasy about it. So, Emata tia le tu le tato te no va ai le mena le lofa. Be yang mako mofu fatasi tengi mato no fatasi. Usa le ne o le nantu. So skama skorsi. Ai sa fanga wo me ai. Ya ito to yes uso le 2 weeks on rent. Pa to e felo ai ma Samuel. Ina ua mai nei sa no fo ia tia rewa ona o mai le o la to fale no fo ai ala but then no fo man rewa if I pan popo but he loves pan popo bai le lan tale te no usa bye Ayahnya ni pani popo atu join pani popo pe mun popo le foi na fata mas sabe mai mako fali o afo le asolena maliu ai le mar le asolena puka la flight down Christchurch ale o le aso mafua apa lama le tai ale na maliu le mar No meli mai ale man. Brother, I've got 2 trays of pangupo in my car. Are you still awake? Do you want them? Le taliato. O koe vivi fa korpa e hele akali akule po ale la sakupua. Au ke anga le iga o mara po kalam. O walo le fale fa pia. Oh. Ai ona tae a ko le te ale o. Kau pia ki fonga ile text. Oh, sorry, sister. I didn't receive it. Or I was already going. I might not have enough for me. But on Thursday, when you trace it more, I want to get my tray for you. Let's see us. I am in there for somebody on out. Oh, I can't text. Okay, brother. This is my account. Transfer your money. Why hospital? Let's have a drink. Ola last year, my fellow ina. He's a great man of God. He's a great father to the children. To follow away. I want family man. Just to say so for not to. E kau no ko oh my ka ba ki bela pipi inu nga rona fali. And I was so amazed at what he was doing with his children. E lo o matata ta piano ta guitar ta lingtule. Ona fa fitai lo
to le atua. Ina uma liu Samuel. Ina fai le atua tama. Whaftai leo langa si o tua ngani. Thank you for my brother's life. Whaftai tele le taimina e au mai e Samuel kwa tele mana o tele I loa e o te nini ia loa Samuel. Au a wha a fose. Anu wha e. But God is so good. Leo pola fionga no mawhawhau e ale trofe mai. E whaasanga ae o mata. I lunga o mau. E o mai ai. Lo ufiso suani. Ora o mau ia te auto. What a God we serve. Everything is provided. Ronaso. Everything is done. O se oti, o se maliu mo molea. 5 family sims. Everything is paid off. I say, e tua te le atua mata utia. Na maliu e le se mea. Au. Sa fai lau whatununga lau whanau I tofi tuka whanau. I said to them, aso limo yun, hotel wa I Amerika. Seattle, o le matonga luenga whatala. And our camp committee. That's why we always travel. No whare lau whanau. Ia o mai vai aso nei, vai aso nei. O mai lau tupe lau te whatua mai. E fesosoani lo pasese. Mai se o lau poket nana, ma lau wani Amerika. Taso, because o matok tala ina. E ke alua o e lau kupi. You pay your own fare. You pay all your stuff that is needed. Le tupe. E te ai lau tupe. E le whai no fie. But God is so good. O le wa matan wha popo mana tupe la wha. O lo pase se mala malanga. Ai maliu. What a timing. Amen. Fia. Whaftai le tuke go. Saunia le tume. I am so amazed, God. I don't never expect. But we keep on praying. And God opened every door we needed for this. Tatala Samoa o mai Samoa. Tatala nei maua o mamea ke noi whaangai lea kore skanaka. Nen tautala tuele fino le man. Whaangai lea tuwe skanaka soso ania te oea. I am so amazed. The love. Whaatino. It's a matter. Everything is done. And we give the glory to God. Whaafetai tele lau foai. Whaafetai le aingo lo tama. Roma family. That's where we come from. Whaafetai le aingo lo tina. Te le oilopo I leo so lo tina to tasi marsu ma le onon tausanga. Ole awa foye I to whaafine lo tama wa. God is so good. Amen. Amen. Keilua. Ko fai le kua, le tua. Takala mai lau bank. God has a bank. He owns everything. Amen. Le tua tatala mai lau bank, we have nothing. Le kiofa me la fionga le tua. Come. Come. It will be free. You can have it. Amen. God supplied everything. He's a faithful God. He will provide everything. They are fine. Ona ua e nau mai ia te a. Ole mea lea o te whaola ina ai oe. Amen. It means whai uma lea tua me te manawa. Te talo atu lea tua I lisa. Tala mai lea tua whai toa. Amen.
E ia le penka le atua. Amen. I ia le ali. Talo fai asa koe. He's only 57 years old. Leo onu fata usanga me. Taftai le atua le te usanga jeli. Taftai fo I ia hatis. O me wo te. Il foi mai ona na tama. E fefe Samuel pronto. Fa pea o fefe a te sa ia Samuel. Ale o ta tino la fine fefe Samuel ia. Ai na ma ha te sa. O a mine. Aftai la ba. Aftanga ma dai o tuangana. Aftai tu aina aftai no fanau. I'm so glad that when watching or to fale over aya to mea uma. What a humble man. Dea miole tamale. Ala tu yo. Ne ia se tala. Ile engu o fape o makama. Ile lile o winga ia lo tamai. Sili na bele o to to. I had the best father. I had the best father in the world. Boy, la utala le fa. Usele ya mala. Ile tautala. Ile ula. Ai fenga wenga manus. Mani umatama. Ola na tupe. Le fa onga uma ya macho. Se io ono mawanga. God is a hope provider. I didn't know it. Ai ina o fa ola ina o nganga ma o iloa le atua. Fato fa le atua. Amazing God we serve. Amen. Ia o se o manga tua ngana. Fa fatai tele me fiafi ilo susu mai tala mai o ao ele le atua le tatu te awanga. Praise God. Sa fateo mai la fala. Eu se pesi. Because of the tola, esse if you la fala. No tale ni pesi. E kalengia o male a inga le pesi batata. But wale o mai le sito fa mai no sadia. Ya na toto ni fafta ya tu se fa na. Fafta mo tu pe. Eu so sorry ya soliania. But I'm still going. God will open his gate. Fa manuia le tua.